Kaselehlie maing Speaker. Kaselehlie maing ko. Wahu men wiliandi pweinen ong kosonned 11, ritingada lukehiong wehi pokon en Pohnpei, nan wia kupwur tohrohr keisek wet. Rahnwet Niehd, April 7, pahr en Kauno 2025. Oh rahnwet wia rahn ke-21 en wia kupwur tohrohr keisek wet. Kitail en kak en ketila mwohtail, kitail pahn ketieng nan loulou. Oh I pahn pekihda wahnpoaron Edgar en kak wiliandier loulou. Kitail ketin kupwurpene nan loulou pwoat, kitail pahn patohwan sakarada ni sounpar. Oh Maing Samat Koht, soupeidi kalahngan. Eri me ketin mwahngih soahng kan me wiawi sampah wet. Re ketin mahsendohng kiht legislature keisek ehu, ehutpene pahn kupwurar pwe sen kak en doula nan ah tungoal pwaid en kauwada kosonned. Maing Samat Koht Lapalap, eri me soahng koaros re ketin kupwurei kiht pwe sen kak en roson kehlail oh kak en ehupene lakapw, pwe sen kak en doula nan ah tungoal pwukoa me pid sapwellimar aramas kan nan Pohnpei wet. Iei met me I patohwan sakarehki nier, re ketin kupwure kiht, kupwure Pohnpei, ni mehlel kapai en Sapwellime Iehros Sises Krais. Amen. Kalahngan wahnpoaron de Senator Edgar oh kalahngan en Senator kan koaros, kitail kak ketila mwohtail. Pahn pohnese Chief Clerk ong roll call. Senator Hudson Abraham. Senator Kiko Abis Junior. Senator Isaac Artui. Senator Ricky Carl. Senator Sensei Edgar. Senator Wilfred H. Edmund. Senator Bill E. Edward. Senator Stevie J. Edwin. Senator Peterigo L. Irons. Senator Aurelio P. Joab. Senator Alfredson Latore. Senator Denny L. Laban. Senator Edgar W. Likanep. Senator Tenri Tesuo Louis. Senator Benjamin H. Ludwig. Senator Makari Miguel. Senator Erilyn S. Movic. Senator Sheldon G. Ned. Senator Nelbert A. Perez. Senator Dionisio E. Simon. Senator Mitro I. Jimina. Amen. Senator Francisco Simram. Maing Mister Speaker. Ei. Maing Mister Speaker, members eklimen present. Kalahngan. Sansal me rahnwet kitail mehte eklimen oh kitail sohte alehdi nempehn kitail en ketieng nan wia kupwur. Kahrehda I men peki mahk me kitail pahn kommoaldi sang nan wia kupwur oh song pil ehu sapahlpene lakapw kitail en kak en ketieng nan wia kupwur. I men wiliandi pein ngehi oh wia ahi tungoal kaping oh Vice Speaker oh Honorable Senator kan koaros. Kitail kommoaldi sang wia kupwur oh kitail sapahlpene lakapw. Kuloak 10. Kalahngan.